Halo. Halo. Pat posisi jinoe, Adoe? Lôn Jakarta. Di Jakarta. Padub trép ka Jakarta kan? Lôn 2 thôn. 2 thôn. Pakon Adoe kawéh agama laén, Adoe meutuwah? Ya, banyak sih. Kon peue alasan? Hai, awak nyoe nyang mungken bantu lôn. Kon, meusti meunoe, ya, keu lagèe lôn bri contoh bunoe, meusti lagèe tanyoe tabloe breueh saboh umpang, ka? Tabuka breueh nyang ka na di batèe dang lhèe neuk, nyang lhèe neuk di batèe jeuet tapayoe, tacok di batèe lhèe neuk, tacok breueh nyang le tatagun. Kadang-kadang watèe ka lakèe bantu bak ureueng geutanyoe, ureueng Islam awai, ha geutem bantu, kadang-kadang lagèe bunoe hana ngon bantu atau kriek gobnyan bèk tapeusangkot keu agama. Nyang geutem bantu lôn, hon. Cuma awak nyan lagèe, berarti lôn ka ikut mantong awak nyan. Cuma awak nyan nyang perhatian keu lôn. Bèk meunan, Adoe meutuwah hai, sayang mak, sayang ayah. Awak nyan ibantu, Adoe meutuwah, iteupeue agama geutanyoe, iseurang, cara ikot nyan ibantu. Ulôn, pada ulôn nyang ka keunan, tetap han. Ma jinoe sajan soe tinggai Jakarta na? Sajan gak na. Saya awak Kristen. Meunyoe keu toke lôn, meunyoe keu peurumoh keu Kristen, meunyoe lakoe keu Islam. Kiban nyan? Angku, meunyoe lakoe keu Islam, meunyoe peurumoh Kristen. Lakoe keu Islam, peurumoh Kristen? Kiban cara udép nyang dua nyan? Oh. Pat sidroe ka duek inan mantong kan, hana ka balek agama kan? Kiban? Hana ka balek agama kan, ka duek inan mantong kan keureuja kan? Balek. Ya Allah, ya Rahman, Tuhan. Keupeue ka balek? Keu nyang lakoe keu nyang mantong ureueng Muslim tu? Hai, ya, banyak cit. Karena awak inong gobnyan ureueng kaya. Maka jih hana geuteubiet. Lakoe gobnyan? Peurumoh gobnyan ureueng kaya. Maka jih geutem lakoe gobnyan. Lakoe gobnyan Islam mantong? Lakoe gobnyan Islam mantong. Oh, kapalo ada. Peue Cina, ya? Ai, keturunan Cina, tapi Islam nyang lakoe geuh. Kon nyang inong Cina? Nyang inong Cina. Lakoe Cina cit ka tamong Islam? Lakoe memang, kiban. Ai, nyoe keu wajah, wajah ureueng Cina, tapi gobnyan lahé kon bak ureueng Cina, bak ureueng Islam. Nyang ka eu adoe meutuwah. Meulakoe gobnyan mantong lam agama geutanyoe. Keupeue ka tamong agama sinong nyan? Ni awak nyan nyang geutem bantu lôn. Bèk lé. Bisa lôn na Jakarta, hana empat bu, hana empat teumpat ék, hana péng. Awak nyan nyang bantu lôn. Kon watèe bantu droe peue maka ka pinah agama, meunyoe bantu ka, meunyoe ka pih bantu, cok ju hana peue-peue, nyang bèk agama bèk balek-balek. Cuma ada orang Islam ka hana awak bantu tu. Nah, keu bukti jih ka droe tinggai sajan lakoe ureueng Cina nyan, ikot Islam cit jih. Baru pulang. Kiban? Hana Islam bantu lôn. Nah, dak ilôn kutem bantu, ilôn kutem bantu droe. Ka woe bak thot. Watèe ka lheueh lagèe nyoe baru mandum peugah kutem bantu, kutem bantu. Sigohlom tu meusti droe tan. Karena ilôn hana teuhubong ngon droe, kiban cara kubantu, meunyoe pih lôn bak kualam mantong, lalu kulakèe nembôi, peugah-peugah cit teuhubong. Nyan nomor lôn, ban jok ureueng laén. Hana kubagi lôn, hana peureulèe bagi nomor lôn, peureulèe ngon droe mantong. Kujroh harapan lôn, nyan dong. Mak mantong na? Mak. Oh, na tapi hana kutupat. Nombor droe mantong nyan, nombor droe bak Facebook lôn teumé. Kujak lôn WA. Kok jai ka bagi-bagi nombor droe keu awak nyan. Kon lôn bagi, lôn bak Facebook lôn teumé. Hai, rata grup kai peutamong lôn. Nyang keu mak ngon ayah na geuteupeue? Ngon ayah hana. Mak ngon ayah, oh, hana geuteupeue lôn nyan. Meunyo ayah ngon mak lôn hana geuteupeue. Ha, ka sayang, meunyo geuteupeue lé mak ngon ayah, ka sayang teuh klik. Meunyo aneuk kan geuteupeue. Woe, woe, dong tuha, woe, Islam rahmat lil alamin. Bèk pike keu ureueng hana bantu. Islam hana, karena ka hana meurumpok ureueng bantu. Lam jih bèk meunan cara Islam. Bèk bai bantu lé kafé, tengok ka langsung mengalih kepada kafé, bèk meunan. Rak maté di na meunyo ka peureumeun tan. Karena kadang-kadang hana soe peurumoh ka bèk pike meunan dong meutuwah. Tanyoe udép lam rantau cit meunan kadang-kadang ka hana soe peurumoh. Udép lam rantau beda ngon udép di Aceh tanyoe. Adak beugaséh-gaséh that, insya Allah nyang Aceh na ureueng bantu. Ka teuwoe meutuwah keunoe, ngat lôn uroe bak ngon rakan lôn Jakarta. Lôn lakèe na beureuhat, lôn hana teuwoe lé keunan, lôn hana kubalek lé. Cuba? Lôn hana teuwoe lé u Aceh dan lôn hana kubalek lé agama droe. Ya Allah, adoe meutuwah, ka pike-pike lé adoe meutuwah hai. Lôn sempat disogok lé awak Islam, geutem lôn geutem balek, tapi lôn hana geutem. Ilôn kon kusogok, ilôn kon kusogok. Ai di mijeuet péng mantong 50 juta, hana geutem tamong, apalagi nyang tangan kosong nyan, leubeh lom hana geutem. Mijeuet péng 50 juta, kah maka tem mengucapkan dua kalimat syahadat, kah mijeuet péng 50 juta jinoe cash. Lôn peugah ju, lôn meukarat, lôn brat nyoe untuk mengucapkan kata-kata nyan. Ah, padub trép ka adoe meutuwah gata lam agama Kristen? 4 buleuen. Hah? Baru 4 buleuen. Ya Allah, ya Rahman, ka trép goe. Pakon nyoe baru viral, teuma? Ai nyoe baru peugah status dulu, awai hana peugah. Oh, man. Pat gampông nyan na? Gampông Keudè Lubok. Keudè Lubok, Jalan Meunasah Panton nah. Jalan Meunasah Panton, cabang Meureuh Dalam deh. Man. Meunasah Panton, Tanjung Teungai, Teupin Bayeue, Teupin Gajah, Tanjung Dalam, Keudè Lubok. Mat inan droe keu soe nyoe? Nan lôn nyang gampông Sipon. Sipon, nan asli Ipon Saiful. Asli nan leungkap lôn Samsul Bahari, nyang keujeuet gampông Sipon. Man jinoe ka balek nan? Hana, ilôn nyan na mantong nan droe ku. Jadi seulama 4 buleuen nyan ka jak bak gereja? Ka lheueh, padub goe jak gereja. Sering. Kadang sigoe minggu dua goe, kadang sigoe minggu sigoe. Oh, mana lah adoe meutuwah nyan watèe jak gereja peue na perasaan keuh? Watèe jak gereja keunoe? Watèe jak bak gereja peue na perasaan lam até keuh? Hana sapeue pih. Yakin sagai. Aduh. Berarti jinoe droe ka mudik ngon ureueng Cina nyan? Kumudik ya, meugantung bak awaknyan lah. Awaknyan padub na ibi péng keudroe sabe, igaji, ikeureuja peue ibi péng meunan? Lôn sambil keureuja, nanti ibi péng leubeh. Nyoe gaji normal 50, nanti ijok 100, gaji 150. Nyoe adoe meutuwah, mi lagèe nyang ka keureuja, mi duek na gara-gara péng ibantu droe ka aleh agama, bak silap leubeh bak nyan hai adoe meutuwah ibi gaji teuh. Pat ibi Teungku, rayeuk dah keureuja di Aceh nyan. Ah, ci, adoe meutuwah ci seumiké-seumiké, sayang keu mak, sayang keu ayah, sayang keu tuboh droe teuh singoh. Droe ka na yakin keu na ka beuet jameun ka teu'oh, agama Islam, agama kafé, tanyoe mi maté han seulamat iman teuh. Peue hana yakin keu lé keu agama tanyoe? Lôn hana yakin keu lé. Adak dasar teuh hana yakin, karena hana soe bantu. Karena hana bantu teuh. Peue ada peue? Karena peue? Cit peue alasan peue karena hana yakin sehingga ka balek agama? Pokoknya menurut hana yakin keu lé lagi. Bèk alasan karena hana bantu, mi hana bantu ramé adoe meutuwah ureueng hana. Bèk lé tapeugah cit ka lé, tapi tanyoe di Aceh mantong pemerintahan mantong duek hana bantu tanyoe, tapi bèk gara-gara hana soe bantu. Padahai tamudép lam agama gob pun sama jih singoh. Agama awaknyan mangat bantu. Ka hana péng, hana teumpat di, ibi mandum. Nyang keu ibantu keu na keumauan adoe meutuwah, ngai cari droe keu lam agama gob. Kon ibantu karena keu peue laén nyan adoe meutuwah. Kalau daripada duek keunoe, daripada meuninggai inoe hana peue. Lagèe contoh ka tsunami, dum na ureueng bantuan kafé trok u Aceh. Kon hana bèk nyang ibantu, ibantu cit tacok, tapi kon na bèk tabalek agama gara-gara ibantu. Nyang meunan mantong. Ilôn, ibarat, pokoknya ilôn meunan dong, ikut lôn, nyoe la A lôn tetap berdiri pada A, lôn hana akan berubah ke B. Dia yang ikut lôn. Ya, aduh. Hom harapan lôn keu meunan adoe meutuwah nyoe na bui na bak lôn. Meunyoe memang singoh meurasa keu ka cit ka seumiké-seumiké lé di meutuhai. Kadang tu Allah geubuka pintoe hidayah lôn keudroe, beuh. Mudah-mudahan harapan lôn droe beukeumbali lam agama nyang droe. Insya Allah Taala. Meunan. Jeuet lah meunan adoe.